Ukushokoxeka kweendawo zokuhlala abafundi kweli ziko isengumngeni. Kuqikelelwa ukuba ziyi-300,000 iibhedi esadingekayo kwiidyunivesithi zeli. Ukuhlala ngaphakathi kwikhampasi kuyayiphucula imeko yezimali yabafundi. Eyona benefit izaba nayo abantu bazakuxhamla kakhulu ngabafundi ngoba apha ibhedi esinazo for ukuhlala besinazo before iqale ukwakhiwa apha bezi-4,800 ngoku izasusa lonto isibeke pha 6,500 kubo buthuba obo. So it means abafundi baza kuhlala kwindawo ezicocekileyo eziklini, bahlale ngendlela enesidima, bakwazi ke nezifundo zabo baziqhubeke ngendlela, i-performance yabo ibe ngcono. Abafundi balamkele elinyathelo. Indawo zohlala ziyadingeka kakhulu apha eIRes. Sinengxaki enkulu kakhulu yabafundi ufumanisa uba bahlala ngaphandle, abanye bahlala apha ngaphakathi behlala bengathathu endlini eyi-1. So lena imizamo izawuncedisa kakhulu, kangaba i-Yunivesithi ingase ingenza yongeze ngakumbi kula magumbi lakhoyo. Le ndawo yokuhlala abafundi intsha iza kuqala ukwamkela abafundi kunyaka ozayo. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, ndiseDikeni.